sandok portibi on, asa tong sada rohana nang marserak pe ruasna, pasangaphon Ho tongtong, pasangaphon Ho tongtong. Jala dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhan i. Amen. Shalom Amang Inang, selamat pagi, selamat hari Minggu, dan selamat Advent ya. Hari ini sudah memasuki Advent yang ketiga. Dan tetaplah bersukacita dan mangarade diri dalam menyambut kedatangan Tuhan kita Yesus Kristus yang menjadi kesukaan, kabar sukacita yang luar biasa bagi kita. Dan selamat beribadah bagi yang bisa beribadah, dan yang tidak bisa beribadah, doa kami Tuhan menyertai Bapak Ibu kawan-kawan di mana pun berada. Mari kita tetap setia mendengarkan firman Tuhan. Yesaya 12 ayat 1 sampai 6. Jadi dohononmu ma di ari na sasada i: Mauliate ma ahu tu Ho ale Jahowa, ala dirimasi Ho ahu, alai nunga marpamuati rimasmu, jala nunga diapuli Ho ahu. Ida ma, Debata do hatuaonku, Ibana huhaposi, jadi ndang mabiar ahu. Ai Tuhan Jahowa do hagogoonku dohot pujipujianku, dohot manjadi hatuaon di ahu. Jadi marlas ni roha hamu manahui aek sian mual ni hatuaon. Jadi dohononmuna ma di ari na sasada i: Puji hamu ma Jahowa jala jou hamu ma goarna. Pabotohon hamu ma angka jadijadianna di tongatonga ni angka bangso. Jamitahon hamu ma goarna na timbul i. Endehon hamu ma ende pujipujian tu Jahowa, ai nunga dijadihon halongangan sibotoon ni liat portibi on sogot. Marolopolop jala mariaia ma ho, ale isi ni Sion, ai timbul do di parsitongaanmi na badia ni Israel. Demikian firman Tuhan. Bapak Ibu Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, di masa Advent ini, di Advent yang ketiga ini, kita disapa oleh sebuah janji penghiburan, ya, pengharapan yang diberikan oleh Allah itu sendiri bagi umat-Nya tentang kedatangan Sang Penghibur, ya, Raja Damai yang telah dijanjikan oleh-Nya. Hamu angka dongan, apa yang boleh kita renungkan dari firman Tuhan hari ini untuk kita terlebih dalam menyambut kedatangan Tuhan kita Yesus Kristus? Ada pepatah bijak mengatakan, sehabis hujan pasti ada pelangi, di balik duka pasti ada suka, di balik amarah atau hukuman ada kasih. Demikian ucapan yang dinyatakan oleh firman hari ini. Mandok mauliate ma ahu tu Ho, ale Jahowa, ala dirimasi Ho ahu, karena Engkau murka terhadapku, namun tidaklah untuk selamanya murka itu. Itulah sukacita kita yang paling besar sebagai orang yang mengaku percaya kepada Yesus Kristus. Ibarat sebagai seorang ayah yang memarahi anak-anaknya, tidaklah untuk selama-lamanya amarah itu. Itu sebabnya di balik amarah, di balik murka Allah, selalu ada kasih yang tiada tara. Oleh sebab itu, Bapak Ibu Saudara-saudara, karena Tuhan tidak memurkai, tidak menghukum kita untuk selama-lamanya, tetapi justru Dia semakin mengasihi kita dan memberikan Anak-Nya sebagai pendamaian bagi kita. Maka sudah sepantasnya kita mengaku seperti yang difirmankan oleh Tuhan hari ini. Sebab karena kita tidak lagi dimurkai, dihukum untuk selama-lamanya, maka kita pun patut untuk menyatakan bahwa Debata do hatuaonku, keselamatanku, Debata do haposanku, pengharapanku. Tuhanlah kekuatanku, Debata do hagogoonku, Debata do puji-pujian, Tuhanlah mazmurku. Inilah sukacita kita di masa-masa Advent ini. Kasih Allah Bapa di dalam Yesus Kristus yang kita nantikan menjadi sukacita kita, maka kita mampu mengatakan bahwa Tuhanlah kekuatanku, Tuhanlah pengharapanku, Tuhanlah kekuatanku, Tuhanlah keselamatanku dan mazmurku. Oleh sebab karena kita tidak lagi dimurkai untuk selama-lamanya, oleh karena kita telah memiliki Yesus Kristus yang kita nantikan saat ini, maka Bapak Ibu Saudara-saudara, jauhlah dari diri kita perihal atau kelakuan atau karakter yang disinggung oleh epistel di minggu hari ini. Apa-apa saja itu. Jauhlah kiranya dari diri kita bersungut-sungut, berbantah-bantahan, marroha ganggu, masialusan, dan kita tidak lagi melakukan hal yang tercela, namun melakukan firman Tuhan. Angka on do parange ni angka halak na porsea di Kristus Jesus di na laho manomunomu harorona. Angka parange ni angka na marlas ni roha ma, na mangulahon angka hadameon, na mangulahon angka haholongon. Ndang diulahon angka na marlas ni roha na marungutungut, na marsialusan, na marroha ganggu, lumobi na mangulahon angka pangalaho-pangalaho na mambaen tarurak gabe sisurahan. Maka di masa-masa Advent ini, Bapak Ibu Saudara-saudara, sebagai bukti bahwa kita adalah orang yang bersukacita, maka jauhkanlah sungut-sungut, jauhkanlah amarah. Mari kita tinggalkan sejenak masalah pergumulan kita, namun kita bersukacita karena apa? Karena Yesus Kristus itu sendiri, keselamatan kita, kekuatan kita, akan datang untuk menghibur kita, untuk menyelamatkan kita. Maka apa pun kiranya persoalan pergumulan yang sedang engkau hadapi saat ini di masa-masa Advent ini, margogo ma ho inang mandok, Debata do hatuaonku, Debata do hagogoonku, Debata do puji-pujian di ahu, jala Debata do haposanku. Asa saluhutna i boi manutupi angka parungkilon na niadopanmu di tonga ni angka usaha, di tonga ni keluarga, nang di ngolu siganup ari. Maka kita bersama-sama bersukacita, Bapak Ibu Saudara-saudara, sembari kita menyatakan, memperlihatkan perilaku-perilaku karakter orang yang percaya kepada Yesus Kristus Tuhan kita. Dao ma angka ungut-ungut ate amang inang da, di masa-masa ni Advent on, mardame ma hita, hohom ma hita manomunomu haroro ni Tuhanta i, huhut marlas ni roha. Dipasupasu Tuhanta ma hamu angka amang inang, tarapul nasa arsak, malum angka sahit, diparrohai hamu angka na marlas ni roha, angka naung matua naung suda gogo. Tuhanta na marorot daging nang tondimuna. Selamat mangarade menyambut kedatangan Yesus Kristus Tuhan kita. Taendehon Buku Ende nomor 125 ayat 1 dohot ayat 4. Marlas ni roha hita on mamuji Debata. Ai asi ni rohana i do bongot tu rohanta i, umbaen nuaeng mardomu i dison sadari on, dison sadari on. O Jesus, tatap hami on, sai pargogoi sude, marhitehite Tondimi pasauthon angka patitmi, mambaen rarat baritami di nasa jolma pe, di nasa jolma pe. Diparbadiai Debata sipardame i ma hamu gabe sun denggan, jala diramoti ma roha nang pingkiranmuna ias so hasurahan, sahat ro di haroro ni Tuhanta Jesus Kristus Sipalua i. Amen.